Bottling Company, como emboteyador autorisa pa produci y distribui productonan di The Coca-Cola Company, ta contento pa informa boso cu awa a transiciona pa Dasani by Awa. Dasani ta un producto di The Coca-Cola Company cu ta obtenibel mundialmente y awor ta cuminsa su trayecto na Aruba. The Coca-Cola Company ta reconoce cu e calidad di Aruba su awa ta uno superior, es decir, nan kier a wak con Dasani por bini hunto cu awa. Usando e nomber Dasani pero manteniendo e mesun calidad cu semper nos na Tropical Bottling y por lo general e awa di Aruba ta ofrece. E proceso di produccion tabata y ta continua mescos y ta lo siguiente. Dasani bay awa, mesun cos cu nos awa, ta bin for di web, yega na nos planta y cuminsa e proceso di tratamento. E ta cuminsa su prome proceso di tratamento, ta sigui pasa den un sand filter y despues ta pasa den UV light. E resultado di esaki ta un awa transparente, sin particula, sin bacteria y sin holo. Una bes esaki wordo haci, e ta cla pa yena den nos boternan di 12 ons, 20 ons of 1 liter. Mi ta invita pueblo di Aruba pa bebe Dasani by Awa y tambe asina garantisa cu ta e mesun awa, djis un otro nomber.